Thaum ub muaj ib zaj lus hais ncha ntws tias 30 xyoo twg Hmoob sawv ib kob rog me, 60 xyoo twg Hmoob sawv ib kob rog loj heev. 150 xyoo dhau los lawm, xyoo 1855, tiag tiag tseem tshuav li 11 xyoos thiab muaj 60 xyoo. Tab sis Hmoob tiv tsis taus Suav txoj kev lim hiam mus 11 lub xyoo ntxiv lawm. Xyoo ntawd 1855, ib tsoom Hmoob thiaj thooj siab koom plawv, rov muab roj muab ntshav pua lub teb lub chaw, thiab daws lawv txoj kev chim siab dua ib zaug ntxiv. Kuv yog Ywj Pheej Xyooj hauv Hmoob ABC. Kuv zoo siab uas muaj lub sam xeeb los nthuav tawm taug txoj lw ntshav daim peb. Taug txoj lw ntshav daim peb no yuav piav txog keeb kwm ntawm kob rog uas Hmoob tus thawj hau rog Tsaab Xyooj Mem coj ib tsoom Hmoob sawv tua Suav nyob hauv xeev Kim Tsawb thiab lwm lub xeev. Kob rog no pib xyoo 1855 xaus rau xyoo 1873. Kob rog no tseem ceeb vim nws yog ib kob rog loj heev thiab yog kob rog kawg nkaus ntawm Hmoob thiab Suav thaum lub teb chaws Suav tseem yog huab tais ua tus kav. Xyoo 2000 thaum lub 4 hlis ntuj, ib tsoom Hmoob thiab tsoom fwv Suav hauv xeev Kim Tsawb twb puab tau Tsaab Xyooj Mem rau ntawm lub nroog Thaij Caab no, uas 150 xyoo dhau los lawm yog Tsaab Xyooj Mem lub hauv paus rog loj. Hnub tim 18 thiab 19, sawv daws tuaj ua kev zoo siab qhib rooj rau Tsaab Xyooj Mem tus pej thuam, nco txog thiab ua tsaug rau nws lub peev xwm uas 150 xyoo dhau los lawm tau coj ib tsoom Hmoob sawv tawm tsam huab tais thiab tus tsoom fwv phem. Thaum Tsaab Xyooj Mem lawv sawv rog, tus huab tais hauv lub teb chaws Suav mas yog neeg Manchu. Manchu twb kav lub teb chaws Suav txij xyoo 1644 los tau 229 xyoo lawm. Lawv los yeej txia mus ua Suav thiab coj li Suav. Cov hau rog thiab cov nom tswv uas tuaj tua Tsaab Xyooj Mem thiab ib tsoom Hmoob mas yog neeg Manchu thiab neeg Suav sib xyaw daws. Lawv yeej yog tib tug neeg thooj siab koom tes tsim txom Hmoob. Hmoob tsuas paub tias lawv tus yeeb ncuab ces yog Suav xwb. Ib yam li txhua txhua zaus yav dhau los lawm, Tsaab Xyooj Mem thiab cov Hmoob nyob hauv xeev Kim Tsawb tau sawv tawm tsam huab tais thiab tsoom fwv Suav zaum no, yeeb vim yog lawv txoj kev ntxub ntxaug thiab lim hiam rau Hmoob, txoj kev huab noj huab haus ntawm Hmoob, txoj kev nam nrim los txeeb Hmoob liaj av teb chaws, thiab txoj kev sau se ntawm Hmoob hnyav heev. Kab lus uas Suav sau rau ntawm lub pob zeb nyob ntawm zos Rooj Vag Tsua nroog Kaub Phob no, yog ib qho pov thawj txog Suav txoj kev lim hiam rau Hmoob. Suav sau tseg li no: Tsuj Hmoob tuag nthi mus ib txhis. That what means to suppress the Hmong people here forever. Txoj kev tsuj Hmoob tuag nthi yog qhov uas tsoom fwv Suav coj lawv tej pej xeem thiab tej tub rog coob heev tuaj nyob rau Hmoob teb Hmoob chaw. Thaj tsam xyoo 1800, nyob rau qab teb sab hnub tuaj hauv xeev Kim Tsawb, Suav rog tuaj nyob coob heev. Lawv tsa muaj 109 lub yeej rog me los zov Hmoob tej zej zog. Cov neeg Suav nyob hauv cov yeej rog no muaj 8938 neeg. Cov tub rog xwb muaj 9000 ntau leej. Ib tug tub rog Suav los txeeb tau Hmoob 5 muj liaj mus ua nws tug, yuav luag muaj 1 acre. Tag nrho cov Suav rog mas txeeb tau Hmoob tej liaj teb tag lawm 50,000 ntau muj, los yog 7500 tawm acre. Tom qab no, nyob rau lub nroog Tab Ntsaab uas tam sim no yog lub nroog Lev Sab, nws muaj 11,032 yim Suav khiav los tshiab, 8398 tsev neeg Suav cia li los txeeb tau Hmoob tej liaj teb tag nrho mus ua lawv tug. Thaum tsis muaj liaj muaj teb lawm, ib tsoom Hmoob pib txom nyem tuaj. Lawv txoj kev txom nyem yog Suav txoj kev ua lag ua luam. Suav pib txais qoob laus rau lawv noj. Thaum qoob tshiab siav ces lawv mam them rov rau Suav. Tab sis thaum qoob tshiab siav ces twb tsis txaus them Suav nqe rov qab vim tus paj siab heev. Lawv rov txais Suav qoob noj dua. Yog lawv tsis muaj noob nplej cog los Suav txais rau lawv tib si. Yog dhau ib hlis lawv them tsis tau rov qab, ces ib tas qoob cia li nce kiag mus ua ob los peb tas lawm. Suav kuj txais nyiaj rau Hmoob tib si, tab sis tus paj mas siab heev, thiab Suav xam lim hiam heev. Peb lub hlis twg yuav tsum them ib zaug paj, yog them tsis tau ces cov paj cia li hloov mus ua peev lawm. Ib xyoos mas cov paj hloov mus ua peev plaub zaug. Ib xyoos puag ncig los txog, ces cov paj tseem siab tshaj cov peev plaub npaug. Thaum them tsis tau tej qoob loo los yog nyiaj txais rov qab, Hmoob tej liaj teb thiab vaj tse ces raug poob tag rau Suav tes. Muaj tej tug Hmoob tau muag me tub me nyuam mus them Suav se thiab mus ua Suav qhev. Nom tswv Suav los nce se siab heev rau Hmoob. Thaum ntej lawv sau 1 feem 10, tom qab ces sau plaub tsib feem 10. Leej twg nroo ces raug muab hlais taub ntswg, thiab raug muab chaws qhov ntswg cab ncig nroog rau sawv daws saib. Nyob ntawm lub zos Kaub Phob no mas Hmoob txom nyem heev. Tej yim Hmoob uas them tsis tau se tseem tau mus khawb lawv cov pog yawg tej ntxa, rho lawv tej nyiaj hauv ntxa los them se rau Suav. Hmoob thiaj muaj tej zaj nkauj hu tseg li no: Ntoj nteg thaum i, ntxov ntxov thaum ub, nom tswv siab dub yuam Hmoob them se. Leej twg tsab ntse raug ntes tsim txom, chiv thawj them nplej, tom qab them ntsiab, tag nrho hloov tshiab muab txiaj hloov nyiaj, txiaj yog ib hluas peb, nyiaj ces raug cuaj feeb, ib zaug siab dua lwm zaus, liaj teb tam los tsis txaus, nyiaj dawb rho tsis tsheej, nrhiav neeg khawb txwv feej, rho hlo nyiaj dab yuav dej coj los them Suav se. Laj ua neeg nyob ntiaj teb txog hnub tuag, yuav ua li cas thiaj zoo li luag? Xav zoj kua muag teev, seev yuj yees txoj kev ntxeev. Hmoob twb txom nyem ua luaj, los lub ntuj lub teb tseem rub kev txom nyem ntxiv thiab. Tej zaum ntuj rau txim rau tus huab tais thiab tus nom tswv Suav phem, tab sis ntuj kuj tsis muaj peev xwm zam kom txhob raug rau Hmoob thiab. Xyoo 1850 txog xyoo 1854, nyob rau xeev Kim Tsawb, ntuj qhua teb nkig tsis muaj ib lub nag tau peb plaub xyoos. Sawv daws tej qoob loo tsis zoo li. Lub caij no mas Suav haj yam phem heev, niaj hnub lwg noj lwg haus rau pem toj nram hav, ua rau ib tsoom Hmoob tsis pom qab cob siav, thiab muaj tej kab lus hais tias Nce ntuj tsis muaj kev, nkag av los tsis muaj qhov. Tsaab Xyooj Mem uas yog ib tug thawj Hmoob nyob rau ib cheeb tsam ntawm Thaij Caab thiaj hu ib zaj nkauj txog Hmoob txoj kev txom nyem li no: Xyoo twg kab nqos quaj saum ntoo, xyoo ntawd qoob li rov zoo. Xyoo no neeg hloov kab nqos chaw, plab khoob xwm kab nqos daim tawv. Hma phem nkag zos tom qaib npua, neeg phem nkag zos nrhiav neeg tua. Nom se ntau suav tsis txheeb, niaj hnub tuaj qw yuav ua cas lees. Thaum pib ntawm xyoo 1855, muaj ib tug Hmoob laus plaub hau dawb paug nyob ntawm lub zos Laav Tawm no, nyob rau sab qaum teb ntawm roob Lev Koob Sab, los yog nyob li 30 kilomev rau sab qab teb ntawm nroog Khaiv Lim. Tus laus ntawd tsis muaj nyiaj them se. Muaj ib hnub xya yim tus Suav rog cia li tuaj muab tus laus ntawd dai ntaus tuag kiag. Muaj ib tug hluas Hmoob Tsheej hu ua Tsheej Sab Luj chim siab nto ntuj plaws, nws thiaj rho hlo ib yav tog qws luaj ncauj ntim ntaus tus Suav rog ntawd tuag kiag ntawm chaw thiab. Tsheej Sab Luj cia li nqua hu sawv daws sawv rog. Tam sim ntawd ib tsoom Hmoob sawv tsees khaws ntaj khaws riam tua Suav rog ntawm taw nyob ntawm lub zos Laav Tawm no. Lub caij no Suav kuj ceeb loj heev, hnov Tsheej Sab Luj lub npe tsis meej, lawv cia li muab nws lub npe hu ua Yaj Taj Lum. Tsheej Sab Luj cia li siav npe ua Yaj Taj Lum nyob hauv keeb kwm los lawm. Nws yog xeem Tsheej, yog neeg nyob rau ntawm lub zos Laav Tawm no, thiab niaj hnub no tseem tshuav kwv tij neej tsa nyob rau ntawm no. Tsis muaj tsawg hnub, lub moo uas Yaj Taj Lum sawv rog nyob Laav Tawm tau ncha thiab kis mus thoob plaws xeev Kim Tsawb thiab lwm qhov chaw. Ntau tus thawj coj thiab neeg nplua nuj kuj coj lawv cov neeg tuaj koom nrog Yaj Taj Lum. Lwm haiv neeg uas tsis nyiam tsoom fwv Suav los kuj tuaj nrhiav kev sib koom tes nrog Yaj Taj Lum thiab. Tus txiv neej no yog xib fwb Yaj Thoob Hawm. Nws yog ib tug xib fwb kos duab nyob nroog Khaiv Lim, nyob tsis deb ntawm Laav Tawm no mus rau qaum teb li 30 kilomev. Nws coj kev thiab qhia txog keeb kwm ntawm kob rog no. Raws li Yaj Thoob Hawm hais, thaum ub Yaj Taj Lum tau muab nws lub zos Laav Tawm no ua lawv lub hauv paus rog, thiab tau tsa chij sawv rog ya ntxuaj ntxog rau ntawm no. Tus choj no kuj muab tis npe raws Yaj Taj Lum hu ua Taj Luj Chaum. Thaum ub lawv muaj ib lub lawj tua phom loj nyob kiag ntawm tus taw choj no. Nyob rau ib cheeb tsam ntawm no tsis muaj pob zeb, lawv muab av puab tus ntsa yeej no. Nim no sau yuav tag, tshuav tej qho plias lias zoo li no lawm xwb. Tus txiv neej no yog ib tug coj nyob ntawm lub zos no, nws lub npe hu ua Vwj Txiab. Nws coj peb ncig lawv lub zos Laav Tawm thiab taw qhia lawv tej keeb kwm. Laav Tawm twb yog ib lub zos Hmoob uas nrov npe heev rau cov neeg ncig chaw los tau ntau xyoo lawm. Lawv twb tsim tau lub tsev khaws teej tug rau sawv daws saib. Nyob rau hauv no muaj ntau yam puav pheej txog kob rog no. Rab ntaj no hais tias yog Yaj Taj Lum rab. Daim duab no yog xib fwb Yaj Thoob Hawm kos, ntsig txog Yaj Taj Lum coj ib tsoom Hmoob nrog Suav sib tua nyob ntawm Laav Tawm no. nyob rau sab qaum teb hnub tuaj li 60 kilomev ntawm Laav Tawm no mus, yog lub nroog Thaij Caab no, thaum ub hu ua Thaij Koob. Lub sij hawm thaum Yaj Taj Lus sawv rog nyob rau Laav Tawm, Tsaab Xyooj Mem kuj nqua hu ib tsoom Hmoob sawv tua Suav rog nyob ntawm Thaij Caab no. Ib tsoom Hmoob sawv tsees los sib koom tes. Muaj ntau tus thawj Hmoob xws li Pov Taj Tuj, Liv Hoom Cib, Tsaab Khaib Kawb, Kaab Pov Niam thiab Phab Los Mov yog cov txhawb Tsaab Xyooj Mem. Lub 3 hlis ntuj xiab 15 xyoo 1855, Yaj Taj Lus coj tub rog tuaj txog rau ntawm Thaij Caab no, tuaj nrog Tsaab Xyooj Mem lawv sab laj thiab koom tes tua Suav rog. Nrog rau cov thawj thiab tub rog tib si, Tsaab Xyooj Mem lawv muaj ntau pua leej tuaj koom lub rooj sab laj rau ntawm nroog Thaij Caab. Lawv thov ib tug txiv muam los ua kev cai thov ntuj thov teb, pab rau ib tsoom Hmoob txoj kev sawv tua Suav rog. Lawv tua ib tug twm dawb, ib tug nyuj dawb, ib tug qaib dawb, thiab ib tug os dawb nyob rau ntawm tus ntug dej Tsheeb Suav Tsaab no. Lawv cug cov ntshav ntawm cov tsiaj los do rau ib hub cawv mos rau sawv daws haus. Lawv ib leeg tuav rawv ib ntim cawv ntshav thiab nrog tus txiv muam hais li no: Nyuj twm dawb ntshav liab, tsoom neeg pluag thooj siab, thov haus cawv ntshav mus nrog ntuj cog lus, rhuav tiav kev hiam, tua tim tswv kom piam, khwv qoob loo puv txhab, tau nyiaj kub puv nas, thaum tsoom Hmoob yeej txais kev thaj yeeb, neej zoo sawv daws ua, neej phem sawv daws tua, leej twg siab tsis ncaj ncees, txog tog kev rov ntxeev, thov riam tua nyuj tuag, hlais nws caj dab ntuag, nkaug nws plawv kom tshab. Thaum sawv daws haus cawv ntshav cog lus tag, lawv muab Tsaab Xyooj Mem tsa ua tus thawj coj ntawm ib tsoom Hmoob. Tag nrho ib tsoom Hmoob puav leej pom zoo. Tsaab Xyooj Mem tsa nws tus chij ua rog ntawm nroog Thaij Caab no, thiab muab Thaij Caab ua nws lub hauv paus rog. Lub 5 hli xiab 15 xyoo 1855, tub rog Hmoob pib tawm mus tua Suav rog rau qhov ub qhov no. Lawv pab no tua Suav rog nyob rau sab qab teb hnub tuaj hauv xeev Kim Tsawb, xws li ib cheeb tsam ntawm Lev Koob Sab, Lev Sab, Laav Tawv, Khaiv Lim, Thaij Caab, Huav Pheev, thiab tom qab no lawv kuj tua mus rau sab hnub poob hauv xeev Huj Naj, xws li ib cheeb tsam ntawm Feej Huam thiab Mam Yaav. Lawv tua txog twg kuj muaj yeej txog twg. Cov Hmoob nyob rau sab no yog cov Hmoob dub, lawv hu lawv ua Qas Naus los yog Qos Xyooj. Lawv cov lus sib xws nrog Hmoob Mes Kas cov li 35 feem pua. Keeb kwm hais tias cov Hmoob dub mas yog cov tawv tshaj thiab ntse tshaj lwm pab Hmoob. Thaum Tsaab Xyooj Mem lawv sawv rog nyob rau qab teb sab hnub tuaj lawm, kuj muaj ntau pab Hmoob sawv zom zaws nyob rau qhov ub qhov no thoob plaws xeev Kim Tsawb, muab Suav rog sib faib tua. Nyob rau sab qab teb ib cheeb tsam ntawm nroog Tuj Yuav thiab nroog Tab Ntxaij no, muaj ob tug thawj Hmoob hu ua Liauj Thiab Ntsheev thiab Ceeb Kab Kub, tau sawv coj ib tsoom Hmoob tua Suav. Nws tseem muaj Kaub Hawm thiab Ciaum Xoob uas tau sib pab tua Suav rog nyob rau sab qab teb no. Lawv tua Suav rog nyob rau ib cheeb tsam ntawm Kuej Teej, Tuj Yuav, Tab Ntxaij, Pheev Thaav, Lis Pob, Luav Tiaj, Lis Pheev, Kum Tsaub thiab lwm qhov chaw. Nyob hauv plawv xeev Kim Tsawb, ib cheeb tsam ntawm nroog Kuaj Yaam no, muaj ib tug thawj Hmoob hu ua Phab Meev Cij, tau coj Hmoob nyob rau ib cheeb tsam ntawm lub nroog Kuej Teej. Pab tub rog Hmoob no nyiam ua tub rog tub sab, ua rau Suav ntshai heev. Lawv tau mus tua nroog Kuam Yaaj ntau zaug, tsuas tshuav lub plawv nroog nkaus thiaj tsis tawg. Lawv tua Suav rog nyob rau ib cheeb tsam ntawm Kuej Teej, Kuej Yaav, Tuj Yuav, Loov Liv thiab lwm qhov chaw. Cov Hmoob no lawv hu lawv tus kheej ua Hmub. Lawv cov lus sib xws nrog Hmoob Mes Kas cov li 50 feem pua rov saud. Nyob tsis deb ntawm Kuaj Yaav rau sab qab teb hnub poob kuj yog lub nroog Ab Suj. Nyob rau ib cheeb tsam ntawm no muaj tus thawj Hmoob hu ua Yeev Taj Vuj, sawv coj Hmoob nrog Suav sib tua. Yeev Taj Vuj thiab nws pab tub rog mas nyob tsis muaj chaw li. Lawv nyiam ua rog tub sab, nyiag tua thoob plaws qhov txhia qhov chaw hauv xeev Kis Tsawb, kuj pab tau ib tsoom Hmoob zoo heev. Cov thawj uas pab Yeev Taj Vuj yog Txub Vaav Rhub, Huav Ceeb Yeev thiab Cauj Txhij Txhuib. Lawv tua Suav rog tuag lawm coob heev. Ib tug hau rog Suav thiaj sau ntawv rau huab tais tias Yeev Taj Vuj yog tus thawj Hmoob uas phem tshaj plaws nyob xeev Kis Tsawb. Cov Hmoob nyob rau ntawm Ab Suj ib cheeb tsam no feem ntau yog cov Hmoob Paj. Lawv cov lus sib xws nrog Hmoob Mes Kas li 80 feem pua rov saud. Nyob sab qaum teb hnub poob hauv xeev Kis Tsawb, muaj ob tug kwv tij Hmoob Thoj hu ua Thoj Xib Tshoob thiab Thoj Xab Tshoob, sawv coj Hmoob nyob rau ib cheeb tsam ntawm Pij Ciaj no. Xyoo 1860, nkawd muaj li 10,000 tus tub rog. Lawv lub hauv paus mas nyob rau ntawm ib ntsuj zoov hu ua Tsuj Koob Tsheev, uas muaj yim lub roob sawv los sib puag, thiab nyob rau ntawm Haiv Mam Kuv, puav leej nyob rau sab qaum teb hnub poob ntawm lub nroog Pij Ciaj. Thoj Xib Tshoob lawv tua Suav rog nyob rau ib cheeb tsam ntawm Tsuj Koob Tsheev, Haiv Mam Kuv, Pij Ciaj, Tseej Xyoov, Nwej Neev thiab lwm qhov chaw nyob rau ib cheeb tsam pem no. Cov Hmoob nyob rau sab no, lawv hu lawv ua A Hmauv, lawv lub suab ib nyuag si, tab sis lawv cov lus yeej sib xws nrog Hmoob Mes Kas cov li 90 feem pua rov saud. Nyob rau qaum teb sab hnub tuaj hauv xeev Kis Tsawb ntawm nroog Xoob Thaum no, kuj muaj cov thawj Hmoob xws li Pov Mom Xiaj, Taij Kuab Ov, Looj Xyeeb Meev, thiab ob kwv tij hu ua Laj Kuab thiab Laj Huab, yog cov coj ib tsoom Hmoob thiab lwm haiv neeg tua Suav rog nyob rau ib cheeb tsam ntawm nroog Xoob Thaum no. Lawv pab no tua Suav rog nyob rau ntawm Xoob Thaum, Yum Yaav, Yam Hawv, Yim Tsaab, Thoov Reev, mus rau Yoov Xuaim, Feej Huam thiab Mam Yaav nyob rau Huj Naj sab hnub poob. Cov Hmoob nyob rau sab no hu lawv tus kheej hu ua Qas Xyooj. Lawv cov lus sib xws nrog Hmoob Mes Kas li 40 feem pua rov saud. Lawv yog Hmoob Dub thiab Hmoob Liab sib xyaw daws. Hmoob Xoob Thaum yog cov Hmoob uas sawv daws hais ncha ntws tias tawv tshaj cov Hmoob nyob rau lwm qhov chaw. Lub 11 hlis xiab 1 xyoo 1855, cov tub rog Hmoob txeeb tau nroog Xoob Thaum. Tus nom Suav kav lub nroog no hu ua Tsheej Yoov raug Hmoob muab tua tuag. Tsoom Hmoob muab nom Suav tej txhab qoob txhab loo, txhab nyiaj tsoo tawg faib rau tej pej xeem. Lawv qhib tej neeg raug txim tawm, ua rau Suav daws zoo siab heev. Thaum pib sawv rog kiag tau tsis muaj tsawg hli, npluav rog uas muaj yeej thiab deeg sawv daws siab loj heev yog npluav uas Yaj Taj Lum coj tub rog Hmoob tua Suav lub yeej rog ntawm nroog Tab Tsaab, uas niam no yog lub nroog Lev Sab, nyob li 15 ki lus mev ntawm zos Laav Tawm rau sab qab teb. Lub 9 hlis xiab 13 xyoo 1855, Yaj Taj Lum lawv tua nroog Tab Tsaab tawg kiag. Cov nom Suav kav lub nroog no raug tua tuag yuav luag tas, tsuas tshuav 10 tawm leej khiav dim mus rau Khaiv Lim lawm xwb. Yuav luag ib xyoos tom qab, lub 7 hli xiab 9 xyoo 1856, Hmoob tua nroog Khaiv Lim tawg kiag thiab. Xiab 23, Hmoob kuj txeeb tau nroog Lim Pheev thiab nroog Kum Tsoo uas nyob rau sab qab teb hnub tuaj ze ze rau xeev Kuam Xib. Lub 8 hli xiab 13, Tsaab Xyooj Mem muab nroog Cheeb Tsaab tua tawg. Tom qab ntawd nws coj tub rog los tua Suav lub yeej rog nyob Thaij Koob, niam no yog lub nroog Thaij Tsaab no. Suav ntshai Hmoob heev, tsis kam tawm tuaj nrog Hmoob sib tua li. Tsaab Xyooj Mem thiaj hais kom nws cov tub rog xuas hluav taws hlawv Suav tus ntsa loog. Thaum hluav taws kub ntsa loog tshab plaws, tub rog Hmoob mas nias ris cuag dej dag nyab ntiaj teb, ua rau ob tug thawj nom Suav cia li muab nkawd dai tuag tas nrho. Tus nom Suav nyob lub nroog Tuj Yuav nram sab qab teb no los kuj raug Liauj Thiab Ntsheev cov tub rog Hmoob tua hnyav heev. Nws tawm vaj loog tuaj nrog Hmoob sib tua ntau zaug los puav leej tsis yeej Hmoob li. Nws cia li muab nws tua tuag lawm thiab. Lub sij hawm no ntau tus thawj nom thiab thawj hau rog raug huab tais muab txo nom zom zaws vim lawv tua tsis yeej Hmoob. Tej xov no haj yam ua rau Hmoob zoo siab thiab sib pab nroos tshaj qhov qub tuaj. Cov Hmoob siav lawv kuj ntxeev rov los pab cov Hmoob nyoos tua Suav thoob plaws rau qhov txhia qhov chaw. Thaum xyoo 1859 yuav luag xaus, huab tais tau txhib 10,000 tawm tus tub rog Suav hauv xeev Xim Tshuas tuaj pab tua Hmoob nyob Kim Tsawb, pib tua sab qaum teb hnub tuaj. Tab sis tua txog twg los lawv kuj swb rau Hmoob yuav luag txhua txhua npluav. Thaum xyoo 1860 tawm plaws, Suav tig pib ntxias kom Hmoob los thawj, ua kom Hmoob lub siab muag thiab sib tawg. Lub 1 hli ntuj, Suav tso ib pab neeg muaj xya yim leej tuaj ntxias Hmoob nyob rau ib cheeb tsam ntawm Xoob Thaum no. Ob tug thawj ntawm pab Suav no yog Hawv Roov thiab Luav Thiab Faav. Pab Suav no raug Hmoob ob tug thawj Laj Kuab thiab Laj Huab muab tua pov tseg tag nrho, tsuas tso tib leeg rov qab mus fi xov tias Hmoob txiav txim siab tuag nthi, tua kom txog hnub uas ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo. Suav tus thawj hau rog Maum Tseej Sov uas kav cov tub rog nyob sab qaum teb hnub tuaj hauv xeev Kim Tsawb, ua zaj twg los ntxias tsis tau thiab tua tsis yeej Hmoob. Nws thiaj thov tas zog kom huab tais tso tub rog tuaj ntxiv. Xyoo 1860 mus, tub rog Suav Xim Tshuas thiab Hu Naj thiaj tuaj pab tua Hmoob nyob xeev Kim Tsawb hnyav heev, thiab ua rau Hmoob ib nyuag tau kev ntxhov siab. Xyoo no muaj ib pab tub rog Thaij Pheev khiav xeev Kuam Xib tuaj txog rau ntawm nroog Kuaj Yaav. Tus thawj coj ntawm pab tub rog no yog Txeeb Kuab Yim. Thaij Pheev yog ib pab neeg uas ntseeg raws txoj kev cai Khristian. Lawv sawv rog plaub xyoos ua ntej Hmoob. Lawv xav muab lub teb chaws Suav ntxeev thiab nrhiav kev vaj huam sib luag rau sawv daws. Lawv kuj tau koom tes nrog cov Hmoob ua ke tua Suav rog tau ib ntus. Lub 6 hli ntuj xyoo 1860, Hmoob thiab Thaij Pheev sib pab txeeb tau lub roob Huj Luv Sab uas nyob rau sab hnub tuaj ntawm nroog Kuaj Yaav. Dhau li cov tub rog Thaij Pheev, nws kuj muaj cov tub rog Paiv Liav Nciauj koom tes nrog Hmoob tua Suav rog nyob xeev Kim Tsawb. Cov paiv liav nciauj no feem coob yog cov neeg ntseeg kev cai Buddha. Lawv sawv saub tawm tsam huab tais thiab tsoom fwv Suav ua ntu zus los. Ua ntej Hmoob sawv rog zaum no, cov paiv liav nciauj kuj sawv ntxeev huab tais nyob rau sab qaum teb hnub tuaj hauv lub teb chaws Suav. Lawv xav ntxeev haiv neeg Manchu thiab tsa haiv neeg Suav sawv rov los kav lub teb chaws. Lawv kuj tsis nyiam cov neeg tawv dawb tuaj tsuj lawv lub teb chaws thiab. Xyoo 1863, thaum lub 2 hlis txog lub 5 hlis ntuj, tub rog Hmoob kuj txeeb tau ntau qhov chaw hauv plawv xeev Kim Tsawb. Lub nroog Kuaj Teej nyob rau sab hnub tuaj ntawm nroog Kuaj Yaav los poob kiag rau Hmoob tes lawm. Lub 11 hlis ntuj, cov tub rog Hmoob nyob plawv xeev Kim Tsawb, cov tub rog paiv liav nciauj thiab cov Thaij Pheem sib loo tag nrho tau 100,000 ntau leej. Lawv tau mus sib pab tua lub nroog Kuaj Yaav thawj thawj zaug. Lawv sib tua sib zov tau ntau hnub tsis mus tsis los. Suav cov tub rog tuaj pab nroog Kuam Yaaj tuaj txog coob heev lawm. Cov tub rog Hmoob paiv liav nciauj thiab Thaij Pheem thiaj thim rov qab. Tab sis lub sij hawm Suav cov tub rog tawm tuaj pab nroog Kuam Yaaj tag lawm, cov tub rog Hmoob kuj ntsiab lub caij nyoog no mus txeeb tau ntau lub nroog los ua lawv li. Lawv txeeb tsis tau nroog Kuam Yaaj, tab sis huab tais thiab cov nom Suav mas poob plig tag. Huab tais thiaj hais tias Hmoob yog cov kas tho nroog Kuam Yaaj txha. Cov tub rog Thaij Pheem no muaj kev sib raug zoo heev nrog ob kwv tij Thoj Xib Tshoob thiab Thoj Xab Tshoob nyob rau sab qaum teb hnub poob pem no. Lawv kuj pab tsim muaj tsoom fwv Hmoob nrog kev tswj fwm thiab kev coj noj coj ua rau Thoj Xib Tshoob thiab Thoj Xab Tshoob lawv. Lawv tus tsoom fwv Hmoob no faib liaj faib teb rau sawv daws ua. Lawv kuj muaj kev ua liaj teb sib koom ua tsoom fwv Hmoob tug. Tsoom fwv Hmoob kuj yug nyiaj rau tej poj ntsuam uas lawv cov txiv raug sib ntaus sib tua tuag lawm. Lawv kuj them nyiaj rau tej kws qhia txuj ci tes taw, tej kws hlau ntaus riam ntaus phom, tej kws kab lis kev cai kom lawv qhia rau tej hluas kom paub. Lawv kuj muaj vaj tse uas yog tsoom fwv Hmoob tug ua tej nom tej hau rog nyob dawb tab sis tsis yog lawv li. Kev lag luam los tso ywj pheej lug. Li no, ib tsoom Hmoob uas nyob rau tsuj koob tsheev thiab haiv Mam Kum thiaj vam meej tshaj yav dhau los. Hmoob tej vaj tse muaj txog 30,000 ntau lub, nyob ua zos loj zos me sib cab pes zaws cuag tej hnub qub nyob rau saum ntuj. Tej pej xeem mas muaj coob txog 100 tawm txhiab leej. Txij xyoo 1862 los, Thoj Xib Tshoob thiab Thoj Xab Tshoob tau coj tub rog Hmoob thiab lwm haiv neeg tawm mus tua Suav rog nyob qhov txhia chaw hauv xeev Kim Tsawb qaum teb sab hnub poob, thiab lawv kuj nkag mus tua hauv xeev Xim Tshuas thiab xeev Yus Naj tib si. Nkawd kuj muaj ntau tus hau rog Hmoob koom tes tua Suav rog, xws li Sub Vaam Tshoob, Hawv Yim Thaav, Yaaj Yeeb Txaiv, Xyooj Vaam Soob, Yaaj Pab, Tsaab Xyaaj Chib thiab Tsaab Xyaaj Pab. Lawv txeeb tau ntau lub nroog nyob suam teb chaws ntawm xeev Kim Tsawb, Xim Tshuas thiab Yus Naj sib cob. Xyoo 1863, nyob rau xyoo thaum sab qaum teb hnub tuaj, los kev sib ntaus sib tua hnyav heev, vim muaj cov Suav rog Xim Tshuas thiab Hu Naj coob heev tuaj pab cov Kim Tsawb tua Hmoob. Tab sis Hmoob tus thawj hau rog Pov Mom Xiaj yeej coj ib tsoom Hmoob tiv khov kho, ua rau Suav rog swb ntau qhov chaw thiab tuag lawm coob heev. Tswv yim los ploj tag nrho thiab ntshai Hmoob heev. Suav tus nom Liauj Lem Huav tau thov kev pab cuam thoob plaws qhov txhia chaw, Hmoob thiaj tau txais kev liam sim ntau heev. Muaj ib zaug Pov Mom Xiaj lawv raug puav tau ib hlis ntau nyob rau saum lub roob Kaab Yeev Sab. Thaum kawg lawv kuj khiav dim ib txhia. Thaum tawm los txog Mam Aj, Pov Mom Xiaj cov tub rog uas khiav tau ua ke tsuas tshuav ob peb puas leej lawm xwb. Lawv thiaj nrhiav chaw khiav nkaum tau ib ntus. Suav rog twb zoo siab tias Pov Mom Xiaj lawv tuag tag lawm. Ntau hli tom qab no, Pov Mom Xiaj mam coj tub rog tawm mus pab tus thawj Hmoob Ceeb Tsub Yuav tua Suav rog nyob rau Liauj Yim Sab. Lawv tau tua lwj tua liam thiab txeeb tau ntau qhov chaw rov qab los. Lawv tau tua ib npluav rog nyob ntawm Cheeb Xib, muab cov Suav rog ntawd tua tuag tas nrho. Xyoo 1863, thaum lub 9 hlis ntuj, ib pab tub rog Thaij Pheem khiav xeev Huj Naj los rau xeev Kim Tsawb, los koom tes nrog cov Hmoob nyob rau sab qab teb, ua ob tug thawj Hmoob yog Ciaum Xoob thiab Kaub Hawv. Lawv tau mus tua tau nroog Thiab Tsaub, Kum Tsaub thiab lub nroog Lim Pheev no. Xyoo 1864 yog ib xyoos uas tsov rog hnyav heev, suab riam suab phom mas nrov thawm xyoo. Qhov twg los tib yam, Suav rog mas coob tshaj tub rog Hmoob li 10 npaug. Tub rog Hmoob los kuj tiv tuag nthi ua rau Suav rog swb ntau yeej tsawg. Tab sis cov tub rog Hmoob los kuj ploj tuag lawm ntau, vim ntov dej yeej yuav tsum ntub, thiab tej tub rog Hmoob los yeej zoo siab hlo tias lawv lub luag hauj lwm tseem ceeb yog txoj kev muab roj muab ntshav pua kom tej poj niam me nyuam, kom lub teb lub chaw thiab kom haiv Hmoob ciaj. Vim cov tub rog Hmoob khov heev, thiab cov thawj hau rog Hmoob los yeej muaj txuj ci zoo, Suav rog tua tsis tau Hmoob cov thawj coj yooj yim kiag li. Suav tej hau rog, tej nom mas raug Hmoob tua tuag lawm coob heev ua ntu zus los. Cov uas ntshai Hmoob heev es lawv tuaj yeem muab lawv tus kheej tua tuag los muaj ntau leej. Cuaj xyoo nkaus txij thaum sawv rog nyob Laav Tawv los, thawj thawj tus hau rog Hmoob mam raug nruam sim rau Suav rog tes. Pov Kuab Txhaij yog ib tug thawj hau rog Hmoob uas siab tawv heev. Thaum Suav rog twb muab nws khi tau khov kho, thiab twb yuav muab nws tua nyob ntawm Suav ib lub yeej rog, los Pov Kuab Txhaij tseem luag ntxhi, thiab tseem cem huab tais Suav txoj kev lim hiam tsis tseg. Pov Kuab Txhaij yog thawj thawj tus hau rog Hmoob uas muab roj muab ntshav pua lub teb chaws. Qhov nws raug tsim txom mas yeej yuav tsum muaj, yuav tsis pom qab piav, thiab yuav tsis tseem ceeb luaj twg. Qhov tseem ceeb mas yog qhov tias Pov Kuab Txhaij yeej tsis pub Suav pom nws ib teev kua muag poob, thiab hnov nws lub suab ntsaj ib los li. Txhua txhua kob rog, Hmoob yeej muaj cov cawm seej zoo li Pov Kuab Txhaij, uas lawv tus kheej txoj sia yeej tso rau tom qab haiv Hmoob lub neej. Xyoo 1865, nyob rau sab qaum teb hnub tuaj hauv xeev Kim Tsawb, ib cheeb tsam ntawm Xoob Thaum, tus thawj hau rog Hmoob Pov Mom Xiaj thiab nws cov tub rog raug Suav rog muab puav tau rau ntawm lub zos Txaij Txuam. Lub sij hawm ntawd lawv tsuas tshuav li 100 leej tub rog lawm xwb. Lawv tau muab roj muab ntshav tiv khov kho txog thaum plawv los tsis ntoj, pa los tsis muaj. Ua ntej Pov Mom Xiaj raug tua tuag, nws ib leeg tua tuag 18 tus Suav rog. 10 xyoo tom qab sawv rog, Pov Mom Xiaj txoj sia thiaj los xaus li no. Zoo li ib zaj dab neeg los yog ib zaj movie uas leej twg hnov los yog pom, los lub kua muag yeej yuav tsum poob thiab chim siab heev mus lawm ntau hnub. Vim thaum kawg nkaus tus neeg zoo, tus cawm seej los yuav tsum tau tuag thiab. Zaj dab neeg los yog zaj movie thiaj paub xaus. Pov Kuab Txhaij thiab Pov Mom Xiaj nkawd tuag lawm, tab sis kob rog tseem tshuav ntau xyoo thiaj xaus. Xyoo tshiab ntawm xyoo 1866, tub rog Hmoob tua Suav rog ntau qhov chaw, nyob plawv xeev Kim Tsawb, Yiav Taj Vuv thiab Phab Meev Cij, lawv kuj tua nroog Kuam Yaaj ob zaug ntxiv, tab sis kuj tsis tau hauj lwm, vim cov tub rog Suav coob heev tuaj sib pab lawm. Nyob tsis deb ntawm nroog Kuaj Yaav rau sab qab teb hnub tuaj, muaj lub yeej rog ntawm roob Laj Kab Tsua no nyob rau lub nroog Kaub Phob. Raws li keeb kwm ntawm kob rog Tsaab Xyooj Mem no, lub yeej rog no yuav tsum yog Phab Meev Cij los yog Yiav Taj Vuv ib tug lub, vim nkawd yog ob tug thawj hau rog Hmoob nyob rau ib cheeb tsam ntawm no. Tej roob tsua no, tej ntsa loog tej pob zeb, tej av no puav leej yog keeb kwm, yog puav pheej ntawm Hmoob txoj kev tiv thaiv lawv tus kheej los ntawm tus huab tais thiab tej nom Suav phem. Nyob rau sab qab teb, ob tug thawj Hmoob Kaub Hawv thiab Ciaum Xoob tau coj 9,000 tus tub rog mus vij lub yeej rog Suav nyob Lis Pob. Muaj ib hmo nag los loj heev, cov Hmoob thiaj tsoo tus ntsa loog sab hnub poob tawg kiag thiab txeeb tau lub yeej rog Lis Pob no. 57 tus nom Suav loj me raug Hmoob muab tua tuag tas nrho. Cov tub rog qhuav qhuav mas twb tsis suav. Nyob sab hnub tuaj, Pov Taj Tuj thiab Ciaum Taj Pij lawv tua Suav rog mus txog ntua Feej Huam thiab Mam Yaav hauv xeev Huj Naj rov los. Xyoo tshiab ntawm xyoo 1867, Phab Los Mov thiab Phab Xyeej Ceeb coj tub rog Hmoob mus tua thiab txeeb tau lub nroog Nas Tab thiab Xwj Ab hauv xeev Kuam Xib. Xyoo no huab tais Suav txhib tub rog Suav tuaj plaub lub xeev xws li xeev Kim Tsawb, Yu Naj, Xim Tshuas thiab Hu Naj tuaj sib loos rau sab qaum teb hnub poob hauv xeev Kim Tsawb, tag nrho muaj li 70,000 rau 80,000 leej. Tus thawj coj ntawm cov rog Hu Naj yog Xib Pov Thiab, tus thawj ntawm cov Xim Tshuas yog Thav Thoov, tus thawj ntawm cov Yu Naj yog Tshiab Yum Yeev, thiab tus thawj coj ntawm cov rog Kim Tsawb yog Tsaab Vaj Tawv. Nyob sab qaum teb hnub poob, Suav tuaj ua tau 172 lub yeej rog nyob rau ib cheeb tsam ntawm Ruj Koob Tsheev thiab Haiv Mam Kum. Lub caij no cov tub rog Thaij Pheem twb raug Suav rog tua liam sim tag lawm, tsuas tshuav cov tub rog Hmoob lawm xwb. Thoj Xib Tshoob thiab Thoj Xab Tshoob nkawd cov tub rog Hmoob thiaj siv ib co log foob pob mus hlawv Suav rog yam tau hauj lwm heev, tua yeej 20 tawm lub yeej rog, thiab tua tuag plaub tsib puas tus Suav rog Yuj Naj. Tshiab Yum Yeev thiab nws cov tub rog Yuj Naj mas ntshai Hmoob cov log foob pob heev, lawv thiaj khawb kwj kom log foob pob poob rau hauv kwj hoob xwb, thiab lawv ho khawb qhov av nce mus rau saum roob, npaj coj nplaum mus tua Hmoob. Tab sis Hmoob ho tho kwj deg tso dej nkag qhov av mus nyab Suav rog, ua rau lawv tswv yim ploj tag nrho thiab tuag lawm coob heev. Tshiab Yum Yeev ho muaj ib lub tswv yim tshiab kom nws cov tub rog uas siab tawv tawv hnav khaub ncaws hlau thiab mus ua ntej kom Hmoob cov hmuv nkaug tsis to. Tab sis Hmoob ho tsim dua ib pab tub rog riam pum tob los txiav Suav rog cov ko taw tu tus yees. Huab tais thiab tej nom Suav kuj kawg tswv yim, lawv thiaj tso ib tug neeg nyiag xov hu ua Ab Lim Xyeev tuaj nrog Hmoob nyob kom paub Hmoob tej hauj lwm thiab tswv yim. Thaum nws khiav rov mus qhia rau Suav tag, lawv thiaj tuaj tua Thoj Xib Tshoob lawv lub hauv paus ntawm Tsuj Koob Cheev, tawg rau lub 7 hli xiab 19 xyoo 1867, thiab tua lawv lub hauv paus ntawm Haiv Mam Kum tawg rau lub 8 hli xiab 16. Hmoob ob tug coj Thoj Xib Tshoob thiab Thoj Xab Tshoob thiaj raug Suav ntes tau coj mus tua nyob rau ntawm nroog Tshiab Xib Tsheev thaum xyoo 1867. 12 xyoo tom qab sawv rog, feem coob ntawm cov tub rog Hmoob nyob rau Kim Tsawb qaum teb sab hnub poob thiaj los xaus li no. Ib txhia ntawm nkawd cov tub rog kuj ri mus koom nrog rau Yaav Taj Vuv thiab lwm tus thawj hau rog lawm. Cov Paiv Liav Nciauj lub hauv paus tseem ceeb nyob rau sab qaum teb ntawm nroog Ceeb Tsub Yuav los kuj raug Suav rog tua tawg rau lub 1 hlis ntuj xyoo 1868. Lawv ob tug thawj coj kuj raug tua tuag tag, cov tub rog ces ri ua sab ua sua tag. Tom qab cov Hmoob nyob rau sab qaum teb hnub tuaj thiab qaum teb sab hnub poob swb rau Suav tag lawm, xyoo 1868, Suav rog tig tua Tsaab Xyauj Mem thiab Yaj Taj Luj lawv cov Hmoob nyob rau sab qab teb hnub tuaj hauv xeev Kim Tsawb hnyav heev. Lub 4 hlis ntuj Suav rog Huj Naj vij tua lub nroog Txaij Thauv, yog ib txoj ncauj ke tseem ceeb nkag mus rau Hmoob cov nroog nyob rau sab qab teb hnub tuaj. Hmoob tus thawj hau rog Kab Pauv Yus tau muab txoj sia los pua lub teb lub chaw rau ntawm Txaij Thauv. Thaum kawg nroog Txaij Thauv kuj poob rau Suav tes lawm thiab. Suav txeeb tau Hmoob 2000 ntau tus twm, ntau pua tus nees. Tej Hmoob uas raug Suav tua tuag mas ntau vam leej. Suav hlawv lawm 10,000 lub tsev Hmoob. Xyoo 1868 no mas ib xyoos nkaus suab riam suab phom tsis tu ib pliag li. Suav rog Huj Naj los tuaj pab tua nias qees rau Hmoob ob lub hauv paus loj ntawm Thaij Koob thiab Khaiv Lim. Tsaab Xyauj Mem thiab Ciaum Taj Pij thiaj coj 10,000 tus tub rog Hmoob nkag mus tua Suav rog nyob rau sab hnub poob thiab sab hnub poob qab teb hauv xeev Huj Naj, kom tsov rog nyob xeev Kim Tsawb thiaj li xoob. Xyoo no, tus nom Suav ntawm pab rog Huj Naj hu ua Xyib Pov Thiab xa xov rau huab tais tias yuav tsum tua kom Hmoob tu noob nkaus, tsis txhob cia kom Hmoob xws li cub hluav taws uas cig kug tas ho rov ciaj tuaj. Nws coj 10,000 tus Suav rog hauv xeev Huj Naj tuaj pab tua Tsaab Xyauj Mem lawv lub hauv paus ntawm nroog Thaij Koob. Ib tsoom tub rog Hmoob thiaj muab lawv cov tub rog faib ua tej pawg tsawg tsawg, tiv tua tuag nthi, mus txiav Xyib Pov Thiab cov tub rog kev nyob rau ib cheeb tsam ntawm Huav Pheem, Mam Hav thiab Tsheeb Pheem. Lawv sib tua tau cuaj lub hlis, Xyib Pov Thiab cov tub rog tuag lawm 5,000 ntau leej, yog ib feem ob ntawm nws cov tub rog tuaj xeev Huj Naj tuaj. Suav rog mas poob plig tag nrho. Xyib Pov Thiab thiaj thov tas zog kom cov nom loj tso tub rog tuaj pab lawv. Cov nom Suav nyob Huj Naj thiaj rov nqus tau 10,000 tus tub rog tshiab. Lawv ob tug thawj hau rog yog Huav Raim Tshaav thiab Teej Txwj Heem. Lawv npaj yuav tuaj sib loos nrog cov tub rog Xim Tshuas thiab Kim Tsawb nyob rau sab hnub poob tom no. Lawv tsuas khav lawv coob mas lawv ua tsiv ua nruj tua niam qees tuaj mus. Ua ntej tuaj loos tau nrog cov tub rog Suav Xim Tshuas thiab Kim Tsawb, cov tub rog Huj Naj no yuav tsum tau tua nrog cov tub rog Hmoob uas thaiv nyob rau ntawm Tseej Yuav, Swv Peeb thiab Huav Pheem. Nyob hauv nruab nrab ntawm nroog Swv Peeb thiab Huav Pheem, muaj lub kwj ha Huav Phaum no. Huav Phaum nyob deb ntawm Swv Peeb mus li 45 kilomev rau sab qab teb hnub poob, ho deb ntawm Huav Pheem mus li 15 kilomev rau qaum teb sab hnub tuaj. Ib cheeb tsam ntawm no muaj zos Hmoob nyob tuab ntws. Tam sim no tseem muaj ob peb lub zos Hmoob nyob kiag rau ntawm lub kwj ha Huav Phaum no. Lub zos no hu ua Thuav Ntshaab, muaj li 78, muaj 300 tus neeg. Lub zos no yeej muaj txij puag thaum Meem Tshoj li 600 xyoo dhau los lawm. Muaj xeem Vwj, Phab thiab Tsaab nyob rau ntawm no. Thaum ub lub kwj ha Huav Phaum no yog ib txoj kev tseem ceeb rau nroog Swv Peeb thiab Vuav Kum Loov nyob rau sab qaum teb hnub tuaj, hla tuaj rau nroog Huav Pheem nyob rau sab qab teb hnub poob. Ob sab ntawm lub kwj ha no mas muaj roob siab heev. Lub kwj ha thoob plaws ntev li 3 mus rau 5 kilomev. Cov tub rog Huj Naj tuaj tua txeeb cov zos Hmoob nyob rau sab qaum teb hnub tuaj ntawm lub kwj ha Huav Phaum, xws li Tseej Yuav, Tsheeb Tsaab thiab Swv Peeb. Cov tub rog Suav Xim Tshuas tuaj tua txeeb cov zos Hmoob nyob rau sab hnub poob thiab sab qab teb ntawm lub kwj ha Huav Phaum no, xws li nroog Huav Pheem, Tsheeb Pheem thiab Tshoob Ab Tsaab. Cov Suav rog Kim Tsawb kuj tua Hmoob nyob rau sab hnub poob ntawm kwj ha Huav Phaum. Cov tub rog Huj Naj yuav tua tho txoj kev loj tseem ceeb uas hla kwj ha Huav Phaum no mus kom tshab thiab sib cuag tau nrog cov tub rog Xim Tshuas thiab Kim Tsawb. Lawv lub tswv yim mas thaum sib cuag tau lawm, lawv peb pawg tub rog no yuav sib loos ua tau ib lub zog loj heev mus sib pab tua Tsaab Xyooj Mem lawv ob lub hauv paus rog loj nyob nroog Thaij Koob thiab Khaiv Lim kom Hmoob suaj kaum mus. Tsaab Xyooj Mem los yeej xauj pom Suav lub tswv yim npaj qhwv Hmoob zaum no, Ua ntej lawv yuav swb kob rog no, Tsaab Xyooj Mem thiab ib tsoom Hmoob yeej npaj ib npluav rog loj heev thiab npaj ib lub qhov ntxa loj heev nyob ntawm lub kwj ha Huav Phaum no, tos faus 20,000 tawm tus Suav rog Huj Naj kom tsim nyog lawv lub dag zog uas tuaj deb heev tuaj pab cov Suav rog Kim Tsawb tsim txom Hmoob. Tsaab Xyooj Mem thiaj hais kom nws tus thawj hau rog Pov Taj Tuj uas muaj peev xwm thiab ntse heev npaj tua Suav rog Huj Naj nyob rau ntawm lub kwj ha Huav Phaum no. Pov Taj Tuj yog Tsaab Xyooj Mem tus thawj hau rog uas nws ntseeg siab heev. Nws yog ib tug Hmoob nyob rau lub zos Pheev Txaij hauv Suab Ceeb Xiaj nyob sab qaum teb ntawm Huav Phaum. Raws li tej laus hais tseg, thaum yug poob nthav thaj tsam xyoo 1836, Pov Taj Tuj txawm txawj hais lo lus tias faj tas, thiab muaj ib lub kaus liab qhwv nrees nws lub cev. Suav daws ntseeg tias nws yog ib tug tub qaum ntuj. Thaum puv peb tag kis, ib tug xib fwb ntaus tes taw muab nws tis npe hu ua Pov Luj, thiab tseem ntxiv nws txiv lub npe hu ua Tshaam nrog. Suav daws thiaj hu nws ua Pov Luj Tshaam, nws yog xeem Looj. Tus xib fwb ntawd muab ib thooj hlau hnyav 10 ciab los yog 5 kilogram coj los ntaus npaj ua ib rab ntaj rau Pov Luj Tshaam. Ib xyoos txog Pov Luj Tshaam lub hnub yug, tus xib fwb muab thooj hlau thau coj los ntaus ib zaug. Ntaus ib zaug tas ces rov muab faus rau hauv av tseg. Thaum muaj 15 xyoos, Pov Luj Tshaam thiaj pe tus xib fwb ntawd ua nws tus xib fwb thiab kawm txuj ci ntawm nws. Xib fwb thiaj muab thooj hlau uas ib xyoos muab coj los ntaus ib zaug, ntaus tau ib rab ntaj hnyav 8 ciab los yog 4 kilogram rau Pov Luj Tshaam. Rab ntaj no mas ntse thiab khov heev li, txiav tooj txiav hlau los yeej tsis puas. Plaub hau ya nruab ntug los nws rab ntaj yeej hlais tu nrho. Tom qab no, Pov Luj Tshaam loj tuaj, sawv daws ho muab nws hu ua Pov Taj Tuj los yog Pov Plab Loj. Keeb kwm kuj hais tias Pov Taj Tuj mas muaj zog heev, nws muaj peev xwm nqa tau 500 kilogram los yog 1100 phaus. Ob tug phaw twm sib nraus mas nws muaj peev xwm muab ob tug phaw twm thawb faib hlo rau ob sab. Nws tseem txawj tshuab qeej zoo heev. Nws yog ib tug neeg siab sib tshaj plaws li. Thaum pib sawv rog nyob nroog Thaij Tsaab, nws rab ntaj yeej nyob rawv ntawm tes. Nws muaj txuj ci siab thiab coj tub rog zoo heev. Nws siab zoo heev ua rau tej pej xeem thiab tej tub rog puav leej hwm thiab nyiam nws. Nws coj tub rog tua nyob ntau qhov chaw hauv xeev Kim Tsawb thiab Hu Naj. Tua txog twg twb yeej tsis muaj swb li. Hnov tias Pov Taj Tuj tuaj lawm ces Suav rog twb pib ntshai thiab tshee ua ntej lawm. Thaum hnov dheev Tsaab Xyooj Mem lus txib, Pov Taj Tuj sawv tsees mus sau cov tub rog thiab pej xeem Hmoob nyob Swv Peeb, Xib Tsheev, Phaav Haiv, Khaib Thaav, Khaib Sob thiab Kawb Yiv tau li 10,000 leej coj los sib loos rau ntawm Huav Phaum no. Lawv pib tsim txaj zeb, tsim tuam phom hlau thiab tuam phom ntoo tawv nyuj, npaj kev cuav, npaj chaw zov thiab npaj tub rog nyob zais ntshis ntawm no tos, sib pov thiab cov tub rog Hu Naj. Tib lub caij no, Pov Taj Tuj kuj txib ib pab tub rog mus tua cov Suav rog Xim Tshuas nyob nroog Xib Tsheev uas nyob tsis deb ntawm kwj ha Huav Phaum, kom lawv txhob tuaj pab tau cov tub rog Hu Naj thaum lawv raug tua nyob ntawm kwj ha Huav Phaum no. Tsaab Xyooj Mem kuj coj ib pab tub rog tsawg tsawg mus tua Suav rog nyob ib ncig ntawm tus ntug dej Tsheeb Suav Tsaab sab nrad thiab ntawm Swv Tooj Khuv. Lawv ib ke tua ib ke khiav. Lub caij no, lawv kuj ua txuj swb feem ntau rau Suav rog kom lawv muaj muaj siab thiab kom txhob ceev faj txog Hmoob lub tom txwv npaj nyob ntawm lub kwj ha Huav Phaum no. Lub 3 hlis ntuj xiab 4 xyoo 1869, Suav rog Hu Naj ob tug nom Huav Reem Tshaav thiab Teej Txwj Heev pib tua Hmoob cov zos nyob ntawm Kuj Lauv thiab Thaam Thauv, ua rau ntau tus thawj hau rog Hmoob kuj raug tua tuag. Nkawd ntaus nqe tias Hmoob yeej tsis muaj peev xwm tiv tua Suav rog lawm, vim ob lub zos no twb yog ob lub chaw thiab yog txoj kev tseem ceeb nkag mus rau lub nroog Tseej Yuav uas nyob rau sab qaum teb hnub tuaj ntawm lub kwj ha Huav Phaum. Nkawd thiaj coj loo tub rog tuaj tua nroog Swv Peeb. Lub caij no, cov tub rog Suav Xim Tshuas tuaj tua nroog Huav Pheev, nyob 15 ki lo mev rau sab qab teb hnub poob ntawm kwj ha Huav Phaum. Tub rog Hmoob kuj tiv tuag nthi. Tus thawj hau rog Suav Xim Tshuas Thaam Thoov thiaj hais kom cov Suav rog Hu Naj nias ceev ceev tuaj kom lawv txoj kev mus los sib tshab thiab sib pab tau. Suav Hu Naj ob tug thawj hau rog Huav Reem Tshaav thiab Teej Txwj Heev thiaj txhib tub rog ceev heev. Suav Hu Naj ib tug thawj hau rog hu ua Roov Vem Sab kuj sau tau 8500 tus tub rog los koom nrog rau Huav Reem Tshaav thiab Teej Txwj Heev nkawd 10000 tus tub rog. Thaum lawv peb tug thawj hau rog no cov tub rog sib loos tag nrho rau ntawm taw Swv Peeb, mas lawv muaj tsawg kawg kiag 18500 leej. Ntxiv rau lwm tus hau rog me tej tub rog thiab tej neeg ris khoom, xib fwb Vwj Zoov Tsheej hais tias pab Suav rog no yuav tsum muaj coob tshaj 20000 leej. Lawv pib sawv ntawm Swv Peeb mus tua lub zos Paiv Xyib thiab Veev Kum Loov uas nyob tsis deb ntawm ncauj ke nkag mus rau hauv lub kwj ha Huav Phaum no. Lub sij hawm no cov Suav rog Hu Naj thiab Xim Tshuas tseem nyob sib nrug li 30 ki lo mev. Pov Taj Tuj thiaj txhob txwm siv ib pab tub rog tsawg tsawg mus nrog cov Suav rog Hu Naj sib tua thiab ua txuj swb yam tiv tsis taus li. Lawv muab roj muab ntshav ntxias kom Suav rog tsis txhob ceev faj txog Hmoob lub tom txwv npaj nyob ntawm kwj ha Huav Phaum, es kom caum qab nkag tuaj rau lawv lub qhov chaw tuag. Thaum lub 3 hlis ntuj xiab 20, cov Suav rog Hu Naj tua Hmoob lub zos Paiv Xyib uas nyob sab hnub tuaj ntawm kwj ha Huav Phaum. Hmoob los kuj tiv tuag nthi kom Suav txhob saib tawm Hmoob rooj ntxiab. Lawv sib tua tau ib hnub ces cov Hmoob thiaj khiav tawm. Hnub ob Suav muab lub zos Paiv Xyib hlawv ua tshauv tas thiab khav theeb heev. Lawv nias qees tuaj rau Hmoob lub zos Veev Kum Loov. Sib tua ib pliag tub rog Hmoob cia li khiav tawm. Suav caum Hmoob qab mus deb loo thiab khav kawg nkaus li. Cov Suav rog kuj sab heev thiab pom zoo tsa yeej rog so ob peb hnub tos mov noj thiab tshuaj phom. Tab sis cov thawj hau rog mas xav sib txeeb yuav ntsej muag ntawm huab tais heev. Huav Reem Tshaav xav yuam kev tias raws li kev sib tua ob peb hnub dhau los mas Hmoob yeej tsis muaj peev xwm thiab ntshai heev lawm. Txawm tias muaj kwj ha Huav Phaum nyob nruab nrab thaiv Veev Kum Loov thiab Huav Pheev, sib nrug deb li 30 ki lo mev, los Hmoob yeej tiv tsis yeej lawm. Nws ntseeg tias txoj kev sib loo nrog cov rog Xim Tshuas thiab Kim Tsawb yeej nyob ze ze lawm. Qhov loj mas lawv yuav tau txais phaj tshav los ntawm huab tais, ces leej twg los twb xav tau plhu heev thiab muaj siab kub lug. Xiab 20 hau rog Huav Reem Tshaav cia li txhib nws cov tub rog mus tua Huav Phaum yam tsis mloog lwm tus hau rog hais. Roov Vem Sab hnov dheev li no, nws kuj xav tau ntsej muag heev thiab coj loo nws cov tub rog mus txeeb Huav Reem Tshaav cov ntej. Pab twg los sib txeeb ntej thiab sib caum mus kom tau ntsej muag. Lawv tseem sab sab lim lim thaum tuaj txog rau ntawm ntug kwj ha Huav Phaum nyob sab hnub tuaj ntawm no kiag. Pov Taj Tuj tso loo ib pab tub rog muaj li ob peb puas leej mus nrog lawv sib tua ib pliag ntshis, ces cia li khiav tag nrho, ua rau cov Suav rog haj yam khav theeb heev, caum ceev ceev raws lawv qab. Roov Vem Sab coj nws pab tub rog dhia ua ntej, Huav Vem Tshaav pab nyob nruab nrab, ho Teej Txwj Heev pab nyob tom qab. Thaum cov Suav rog ua ntej mus txog ntua rau puag tim dawm no, uas yog nyob sab hnub poob ntawm lub kwj ha, ho cov ua qab tuaj xaus nkaus rau ntawm no, uas yog nyob rau sab hnub tuaj. Thaum ntawd lub caij nyoog yog tav su, hnub tab tom ntseg ntsos. Tam sim ntawd 20 tawm txhiab tus Suav rog tsuas hnov raj kub twg thiab nruas txhib tub rog nrov doog diaj saum tej roob los, log ntoo log zeb mas ntog daj vog ob sab tuaj, vig vig voog voog cuag toj roob hauv pem tu, deeg ua ntuj teb ntseeg nkaws, muab ob lub ncauj ke hav huav phaum thaiv tu nrho. 20 tawm txhiab tus Suav rog raug muab puav tag nrho rau hauv lub kwj ha huav phaum no. Hmoob tej phom mas tua ncho pos huab niab cuag huab pw hav. Tub rog Hmoob mas qw ntsho nrooj saum roob nqes los, cuag ntuj yuav vau teb yuav tawg. Tom ntej tom qab tsuas pom tub rog Hmoob dhia dub pes vog, qw ua hav ntxhe yees, suab riam suab phom mas nrov nkig nkuav. Raj kub twg thiab nruas mas nrov nkoov zim, txhib tub rog Hmoob lub siab khov khwb kho, cuag lawv nqaij yog tooj txha yog hlau. Thaum hnov dheev tias Pov Taj Tuj yog tus thawj hau rog coj ib tsoom tub rog Hmoob nyob ntawm kwj ha huav phaum no, 20 tawm txhiab tus Suav rog tej ntsej muag ces tuag ntxhais tag nrho, ntsuj plig poob nthav ti nkaus hauv av, ib ce muag cuag zaub raug dej kub hlab. Pov Taj Tuj lawv kuj npaj ib co kev cuav los rau nram tus npoo tsua no. Thaum ub tej no mas yog hav zoov txwj hav zoov laus. Thaum raug Pov Taj Tuj lawv puav saum roob los, ib feem ntawm cov Suav rog ces dhia raws cov kev cuav los poob tsuas tuag tag rau hauv no. Suav tus hau rog Huav Vem Tshaav ces raug ib phom saum taub hau ua hlwb dhia tag nrho, tuag kiag ntawm chaw. Ho thawj hau rog Teej Txwj Heev ces raug tub rog Hmoob xuas ntaj txiav nws tuag kiag. Lawv sib tua txog thaum yuav tsaus ntuj, ces Suav rog tuag yuav luag tag. Muaj ib tug hau rog Suav hu ua Xub Yuav Tshoob coj tau ib pab tub rog muaj ntau caum leej nyiag khiav dim thaum tsaus ntuj. Xiab 23 thaum rov pom kev, ces Hmoob tej suab raj kub twg thiab suab nruas rov nrov doog diaj cuag ntuj yuav poob teb yuav nphau. Tub rog Hmoob rov dhia dub pes vog thoob plaws kwj ha Huav Phaum, rov nrog Suav rog sib tua ib hnub ntxiv. Suav tus thawj hau rog Loov Vem Sab thiab nws cov tub rog ces raug Hmoob tua tuag tag nrho rau hnub ob no. Tsuas tshuav ib tug Suav rog raug mob khiav dim, tab sis mus txog chaw ces tuag lawm thiab. Keeb kwm hais tias Hmoob kuj muaj li ntawm 20 txhiab tus tub rog sib pab tua cov Suav rog Hu Naj nyob ntawm kwj ha Huav Phaum no. Tab sis ib nrab mas yog tej pej xeem uas nyuam qhuav tso plhuav liaj teb tseg, los yog tso plhuav kev yug nyuj yug twm tseg, los khaws ntaj khaws hmuv nrog Suav rog sib tua xwb. Keeb kwm kuj teev tsis muaj tias tub rog Hmoob ho nruam sim coob li cas nyob rau npluav rog no. Tab sis cov Suav rog ces tuag yuav luag tu noob, dim tsawg tshaj 100 leej. Suav cov hau rog tseem ceeb uas raug Hmoob tua tuag nyob rau ntawm kwj ha Huav Phaum no muaj 13 leeg. Cov tub rog thiab tej neeg ris nra tag nrho uas raug tub rog Hmoob tua tuag rau ntawm no muaj li ntawm 20 txhiab ntau leej. Ob hnub nkaus xwb, tub rog Hmoob muaj peev xwm muab 20 tawm txhiab tus Suav rog faus ua tib kwj ha rau ntawm qhov chaw no. Nws yog ib npluav rog uas Hmoob muaj yeej loj tshaj plaws nyob hauv keeb kwm. Npluav rog ntawm Huav Phaum no yog ib nplua uas tej pej xeem sawv daws thooj siab koom plawv nrog cov tub rog Hmoob ua ke tua Suav rog. Qhov zoo tshaj plaws mas yog qhov tias ib tsoom Hmoob yeej tsis muaj leej twg Taug Xaiv qhia rau Suav ib los txog rooj ntxiab uas Pov Taj Tuj lawv npaj tua Suav rog nyob ntawm kwj ha Huoov Phaum no. Tau li 20 tawm hnub ua ntej lawv raug tua nyob ntawm kwj ha Huoov Phaum no, Suav rog pib tua thiab tsim txom tej pej xeem Hmoob nyob ib ncig hnyav heev. Tej Hmoob laus zov tsev mas raug Suav rog ntaus ua ntshav liab pes vog, tab sis tej laus no tsuas so tej ntshav thiab tej kua muag tseg twb ywm, cuag li lawv tsis yog nqaij tsis yog neeg, yeej tsis hais ib los tom ntej tom qab li. Tsis muaj tsawg hnub tom qab, tej Suav rog uas tau tsim txom tej laus no thiaj tau muab lawv txoj sia los them lawv lub txim txhaum nyob rau ntawm kwj ha Huoov Phaum no. Qhov uas Hmoob tshuaj Hmoob rhaub no yog ib txoj kev muaj yeej uas ib tsoom Hmoob ua tiag uv, kom sawv daws muab qhov me mus pauv tau qhov loj, muab tus kheej txoj kev nyiaj ntxeem mus pauv haiv neeg txoj kev twj lij. Nws muaj tsawg tsawg zaug zoo li no nyob hauv keeb kwm, uas nyiaj txiag, nom tswv thiab txoj sia kiag los yeej tig tsis tau ib tug Hmoob rov ua phem ntxeev siab rau lwm tus Hmoob. Yim lub hlis tom qab npluav rog nyob Huoov Phaum, cheem Suav rog tej ntsuj plig poob qes heev, ho tub rog Hmoob li mas puv ntoob. Ob tug thawj hau rog Hmoob Liauj Thiab Ntsheem thiab Ceeb Kab Kub nyob sab qab teb thiaj coj loo nkawd cov tub rog Hmoob mus tua Suav rog Kim Tsawb nyob rau ntawm nroog Tuj Yuav. Suav tus thawj hau rog yog Tsaab Vaj Tawv. Nws cov tub rog tag nrho muaj li 15 txhiab leej. Lawv raug tub rog Hmoob muab puav nyob rau hauv yeej rog. Kev pab cuam sab nraud tuaj los tsis muaj li, vim Suav rog nyuam qhuav raug hem loj heev los ntawm kob rog Huoov Phaum. Zaub mov noj los tsis muaj lawm thiab. Tsaab Vaj Tawv thiaj coj nws 15 txhiab tus tub rog tawm mus rau Tuv Sab nyob rau sab qab teb nram no. Thaum los txog rau ntawm lub dawm Yaav An, yog lub 11 hlis xiab 7 xyoo 1869, Liauj Thiab Ntsheem thiab Ceeb Kab Kub cov tub rog Hmoob muab lawv puav tua tuag ze li ntawm 10 txhiab leej. Cov hau rog uas raug Hmoob tua tuag rau npluav rog no muaj li 10 leej. Lawv tus thawj hau rog Tsaab Vaj Tawv kuj raug mob yuav luag tuag, tab sis ho khiav dhau mus rau Kuam Yaaj lawm. Tom qab npluav rog nyob Huoov Phaum thiab Yaav An, cov thawj hau rog Suav mas ntshai Hmoob tshee nas. Muaj ntau leej tau sau ntawv mus dag li ub li no rau huab tais tias, vim huab cua tsis zoo mas lawv muaj mob muaj nkeeg heev, tua tsis taus rog, mas lawv thov so thiab npaj tso. Tus thawj hau rog Suav Xim Tshuas Tham Thoov thov hle hlo nws tus nom pov tseg, tab sis huab tais tsis tseev. Huab tais mas cem nws cov thawj nom thiab thawj hau rog heev, tias thaum ub es cov tub rog Thaij Pheem thiab tub rog Paiv Liav Nciauj twb tsis txaus Suav rog tua, ua cas niam no lawv ho yuav tua tsis yeej Hmoob ib qho li, thiab tseem raug Hmoob tom txwv nyob Huoov Phaum thiab Yaav An, ua rau lawv sawv tsis taus li. Huab tais tsuas paub cem, tab sis nws tsis pom Hmoob lub peev xwm thaum Hmoob thooj siab koom tes. Cov hau rog mas poob plig tag, lawv xa xov rau huab tais hais txog Hmoob lub peev xwm li no: Tsis hais poj niam los txiv neej Hmoob, twb mus kam taw pliab, hla tej toj roob hauv pes, chaw nkag tej hav zoov hav tsuag, mus tau ceev xws liab xws cuam, lawv tej siab tawv qhawv nyiam ntaus tua. Saum taub hau rhais rawv plaub noog dawb, nqa rawv riam phom ua hauj lwm mus mus los los, khuam rawv hneev xub. Lawv sab tes laug tseem muaj peev xwm nqa rawv daim txiag thaiv ntaj riam, sab tes xis nqa rawv ntaj los hmuv, qhov ncauj tseem tom nrees ib rab riam, mus los nrawm cuag ya. Huab tais kuj tsis zeem, nws hais kom tus thawj hau rog Lis Hoom Tsaab uas thaum ub muaj peev xwm heev, tua yeej cov rog Thaij Pheem thiab cov rog Paiv Liav Nciauj, coj nws cov tub rog tuaj tua Hmoob nyob Kim Tsawb, thiab muab nws ua tus thawj saib tag nrho cov tub rog Suav nyob xeev Kim Tsawb. Tab sis Lis Hoom Tsaab muab xav xav mas ntshai Hmoob heev, nws thiaj sau ntawv dag huab tais tias, xeev Kim Tsawb kev nrhiav noj haus nyuaj, Nws tej tub rog tsuas txawj ntaus tua nyob tej chaw tiaj, tej chaw toj roob zeb tsua, ntshai nws pab tub rog yuav tsis tau hauj lwm zoo. Txoj kev kuj deb thiab phem, ntshai xa tej phom loj yuav tsis yooj yim. Thaum kawg Lis Hoom Tsaab kuj tsis kam tuaj tua Hmoob thiab. Txij thaum Hmoob pib sawv rog los tawm tsam tsoom fwv Suav txoj kev phem, thiab thooj siab koom tes los tiv thaiv lawv haiv neeg khov kho, los txog rau xyoo 1870 no, ib tsoom Hmoob txhua qhov chaw tau txais lub neej zoo, muaj kev twj lij, ywj pheej thiab kaj siab lug. Cov uas muab roj muab ntshav pua lub teb lub chaw thiab pauv lub neej zoo no, los lawv yeej zoo siab hlo thiab kub siab lug, kom lawv nyob li neeg kom txhob raug Suav lwg noj lwg haus, nce toj nqes taug thawm niaj thawm xyoo. Tsaab Xyooj Mem lawv kuj tsa muaj tsoom fwv Hmoob uas muaj kev coj noj coj ua thiab kev lim kev cai zoo rau Suav daws taug. Lawv tsuas tawm tsam thiab rhuav tshem tus tsoom fwv Suav xwb. Tej pej xeem Suav zoo mas lawv yeej saib li kwv tij, thiab muaj tej kab lus tias kwv tij qhua Suav. Tej neeg phem mas lawv txov thiab caum kom ploj mus. Tsaab Xyooj Mem lawv muab liaj muab teb faib rau tej pej xeem Suav daws ua, tsis hais haiv neeg dab tsi los raug saib sib txig sib luag. Lawv tseem qhib liaj teb tshiab rau Suav daws ua kom tau noj tau haus. Lawv tsuas sau me me se qoob loo rau cov tub rog noj xwb. Tej pej xeem mas zoo siab hlo sib pab nroos. Lawv qhib kev ua lag ua luam raws Suav daws lub peev xwm. Kev lom zem, kev nquam toj, noj tsiab mas rov loj hlob nroo ntws tuaj. Kev tiv thaiv Suav rog los Tsaab Xyooj Mem lawv yeej npaj khov kho thiab txhim kho yeej loog rau qhov txhia chaw, ua yeej rog thaiv tej ncauj kev tseem ceeb, qhia kev ntaus tes thiab tua rog rau txhua leej txhua tus. Feem coob ntawm lawv cov tub rog mas yog neeg liaj neeg teb, ib ke huas ua qoob ua loo, ib ke sib pab tua Suav rog. Tsaab Xyooj Mem lawv muab tej zej zog rub ua pab ua pawg kom muaj tus coj. Thaum muaj Suav rog tuaj, lawv hnov suab raj kub twg thiab suab nruas nqua hu, ces Suav daws ho tso plhuav liaj teb tseg los khaws ntaj khaws hmuv, nqa riam nqa phom mus sib pab tua Suav rog. Thaum rov los txog tsev ces Suav daws ho rov mus ua qoob ua loo. Tej thawj coj los yuav tsum xaiv caij xaiv nyoog ua rog, thiaj nqua hu tau tub rog coob los sib pab. Tej no tsis yooj yim rau ib tsoom Hmoob, vim Suav daws huas kev ua noj ua haus thiab kev nqa lub teb lub chaw ua ib teg tuav. Xyoo 1870, huab tais Suav rov nqus tub rog coob tshaj qhov qub tuaj tua Hmoob, thiab tseem thov ib tug neeg Askiv tuaj pab tswv yim rau lawv. Raws li keeb kwm hais, tus neeg Askiv no yog ib tug neeg ua lag luam. Nws qhia Suav rog siv yaj phom tua Hmoob. Nws kho yaj phom rau qhov ub qhov no yam tsis tau so, thiab pab Suav rog tua Hmoob txog tog. Li ib lub xyoo xwb, tus neeg Askiv no tau siv nws rab yaj phom tua tuag lawm 250 tus Hmoob. Hmoob ntshai yaj phom heev, vim nws yog ib yam tshiab uas Hmoob tsis muaj kev tiv thaiv tau. Ib tsoom tub rog Hmoob cia li pib poob nthab thiab lov duav txij thaum no mus. Xyoo 1870 cob rau 1871, Tsaab Xyooj Mem lawv pib swb rog ib qho zuj zus. Lawv ob lub yeej rog loj nyob Khaiv Lim thiab Thaij Koob los kuj raug swb tag rau Suav rog lawm. Thaum pib ntawm xyoo 1871, Suav rog tua Tsaab Xyooj Mem lawv lub yeej loog ntawm Tab Ntsaab tawg kiag lawm thiab. Tsaab Xyooj Mem thiaj coj Hmoob khiav mus nyob rau Suam toj roob siab ntawm lub roob Lev Koob sab no, nyob kiag rau sab hnub tuaj ntawm nroog Tab Ntsaab. Roob Lev Koob sab yog ib lub roob uas siab tshaj plaws nyob rau Hmoob tej teb chaws no. Nws siab 7148 hneev taw. Lev Koob Sab nyob li 45 kis lus mev rau sab qab teb ntawm nroog Khaiv Lim. Lev Koob Sab yeej muaj keeb kwm nrog Hmoob ua ke los lawm ntxov. 135 xyoos ua ntej kob rog Tsaab Xyooj Mem no, muaj ob tug thawj hau rog Hmoob tau coj ntau caum txhiab tus Hmoob mus nyob saum roob Lev Koob Sab no tiv tua Suav rog. Cov Hmoob yoo tshaib tau rau lub hlis, lawv tuag tshaib lawm 30 txhiab leej. Nyob rau kob rog Tsaab Xyooj Mem no, los thaum kawg ib tsoom Hmoob yeej yuav tsum tau khiav mus sib tiv rau saum roob Lev Koob Sab thiab, vim toj roob hauv pes thiaj yog Hmoob tus phooj ywg thiab chaw tiv thaiv. Lub 4 hlis ntuj xyoo 1871, Suav rog nias tuaj rau saum roob Lev Koob Sab. Xiab 26, Suav rog txeeb tau ib nrab roob Lev Koob Sab, thiab tua Lev Koob Pheev thiab Ciaum Yaav Thaav tawg tas. Suav rog nias qub qees tuaj rau saum roob. Tsaab Xyooj Mem thiab Tsaab Kuab Tsuv kuj khiav dhau lawm, tab sis Suav rog ntes tau Yaav Taj Hawv thiab muab nws tua tuag. Tej pej xeem Hmoob mas raug tua tuag coob heev, sib tsub sib nias rau ntawm Lev Koob Sab no. Thaum tawg ntawm Lev Koob Sab no lawm, Tsaab Xyooj Mem lawv khiav mus sib sau rau ntawm ib thaj hav nqeeb hu ua Huav Maum Leev. Lub 10 hli ntuj xiab 13, Tsaab Xyooj Mem thiab Pov Taj Tuj lawv raug Suav rog tua nyob ntawm Huav Maum Leev. Ib tug hau rog Hmoob hu ua Yaav Ciaum Txaij raug Suav ntes tau. Tsaab Xyooj Mem muaj txuj ci ntaus nrig zoo heev, nws thiaj khiav dim thaum ntuj tsaus huab heev. Suav rog ho raws qab mus tua Tsaab Xyooj Mem thiab Pov Taj Tuj lawv nyob ntawm lub roob Taj Thaav Sab. Tub rog Hmoob raug tua tuag ntau txhiab leej. Tsaab Xyooj Mem thiab Pov Taj Tuj kuj khiav dim lawm thiab. Lub sij hawm no Yaj Taj Luj rov los tua Suav rog nyob ntawm nroog Tab Ncaab, ua rau Suav peb tug hau rog tuag kiag nrog rau lawv cov tub rog coob heev. Thaum lub 12 hlis ntuj Suav rog tuaj tua Yaj Taj Lum nyob ntawm Faab Uav thiab Pauj Tawm, ua rau tub rog Hmoob tuag ib txhiab ntau leej. Yaj Taj Lum kuj raug puav, tab sis nws dhia tsua khiav dim lawm. Suav thiaj muab Hmoob tej nplej hlawv tag lawm ib vam ntau tas. Xyoo 1872, Suav muaj ib lub tswv yim tshiab los tua Hmoob, xws li muab Hmoob tej qoob loo hlawv kom tag kom Hmoob tshaib plab tuag. Txij xyoo no mus Suav rog tua txog twg lawv hlawv Hmoob tej qoob loo txog twg. Tsis muaj tsawg hli tom qab ib tsoom Hmoob mas tuag tshaib txhiab txhiab leej. Kev tshaib plab yog Hmoob tus yeeb ncuab uas tsis pom qab tiv thaiv. Lub 3 hlis ntuj xyoo 1872, Yaj Taj Lum tiv Suav rog nyob rau ntawm lub roob Hlawv Xyab no, lus Suav hu ua Xyaab Luj, uas nyob kiag rau ib sab ntawm nroog Khaiv Lim rau sab hnub poob. Saum lub hauv roob no mas muaj dej haus, tab sis tsis muaj taws rauv li. Yaj Taj Lum lawv tshaib plab heev. Lub caij no mas ib siab txhuv kim txog peb lag nyiaj dawb, los yog 1600 lub txiaj tooj. Lub 3 hlis xiab 22, Yaj Taj Luj lawv tiv tsis taus lawm, lawv thiaj tua khiav tawm ntawm lub roob Hlawv Xyab no mus. Cov raug ntes tau muaj ib txhiab ntau leej, cov raug tua tuag mas coob heev. Yaj Taj Lum kuj khiav dhau lawm thiab. Lub caij no Tsaab Xyooj Mem, Yaj Taj Lum, Ciaum Tij thiab Pov Taj Tuj lawv coj kaum txhiab ntau tus tub rog sib faib kev ntawm nroog Khaiv Lim no khiav mus rau nroog Khaib Huaij nyob rau sab hnub tuaj ntawm nroog Khaiv Lim. Lawv ho sib faib kev dua ib zaug nyob ntawm nroog Khaib Huaij khiav mus rau sab qab teb, mus rau lub zos Vum Tooj Phauv ntawm roob Lev Koob Sab. Txog tog kev ob tug thawj Hmoob Ciaum Taj Pij raug Suav rog tua tuag rau ntawm ntug dej Kuab Teeb Hawv, ho Ceeb Kab Kub tuag rau ntawm taw tsua Swv Meem Yauv. Lub caij no muaj li 16,000 ntau tus Hmoob tau khiav tawm los thawj Suav nyob rau ntawm nroog Huav Pheem thiab Tshoob Ab Sab, ze ze ntawm kwj ha Huav Phaum rau sab hnub poob. Npluav rog ntawm Vus Yab Txaij kuj sau tau li 60,000 tus Hmoob los thawj Suav. Nyob ib cheeb tsam ntawm Niam Ciauv muaj li 100,000 ntau tus Hmoob tau tawm los thawj thiab vim Suav daws tshaib plab heev lawm. Lub sij hawm no Tsaab Xyooj Mem thiab Yaj Taj Luj lawv nyob rau ntawm lub zos Caum Miv Txaij, nyob sab hnub tuaj ntawm roob Lev Koob Sab. Suav tus hau rog Maum Suj Yuav coj tub rog tuaj mus raws Tsaab Xyooj Mem lawv. Thaum khiav tawm qhov chaw no mus, Tsaab Xyooj Mem lawv ho raug Suav tus hau rog Kawb Caab Cub tos kev tua ua rau lawv yuav luag tu noob. Lawv ib txhia kuj khiav dim mus rau Vum Tooj Sab, nyob rau sab hnub poob ntawm roob Lev Koob Sab. Lub 4 hlis xiab 6, Hmoob tus thawj hau rog Tsaab Laum Lav raug Suav ntes tau nyob ntawm Tooj Swv. Sib law pes liag no, Suav tus hau rog Maum Suj Yuav ntes tau Tsaab Xyooj Mem hauv tshav rog nyob ib cheeb tsam ntawm roob Lev Koob Sab no. Yaj Taj Lum khiav dim, tab sis Maum Suj Yuav kuj caum qab mus ntes tau rov los. Tus thawj Hmoob Phab Laum Mov raug Suav tus hau rog Sub Yuav Tsaab ntes tau ntawm Nam Vuv. Tus thawj Hmoob Yeev Taj Vuj khiav nkag ib lub qhov dej hu ua Paiv Suaim Tooj. Thaum khiav tawm, Suav rog thiaj ntes tau nws ntawm Khaib Saub. Lub sij hawm Tsaab Xyooj Mem thiab ntau tus thawj hau rog Hmoob raug ntes tag lawm, Pov Taj Tuj tseem nrog Suav sib tua, thiab thaum kawg nkaus kuj raug tua tuag nyob saum roob Lev Koob Sab no. Keeb kwm hais tsis muaj tsawg kab txog hnub kawg nkaus thiab ntsais muag kawg nkaus ntawm Pov Taj Tuj lub neej. Tsis muaj neeg paub tias yog nws raug yuam nce roob Lev Koob Sab, los yog nws yeej xaiv saum roob Lev Koob Sab no ua qhov chaw kawg nkaus ntawm nws lub neej. Qhov chaw Pov Taj Tuj sawv, qhov chaw nws zaum, qhov chaw nws tuag tsis muaj neeg taw tes tau tias yog qhov twg kiag. Qhov sawv daws paub meej ces yog qhov tias 133 xyoos dhau los lawm, nyob saum lub hauv roob ntawm no kiag, Pov Taj Tuj yeej tsuj dua los lawm. Tej zaum Pov Taj Tuj yeej xaiv nws qhov chaw xaus nws txoj sia rau saum roob no. Tej zaum nws yeej txiav txim siab tias ib tug thawj hau rog txoj sia yuav tsum xaus rau tom tshav rog, los yog tej zaum nws yeej xav tias ua neej ua dab los yuav nyob ze ze rau nws tej teb chaws thiab ib tsoom Hmoob. Ib tug hau rog uas muaj peev xwm thawb ob tug phawv twm sib nraus faib rhe, thiab muaj peev xwm coj tub rog tua tuag 20 tawm txhiab tus Suav rog nyob kwj ha Huav Phaum. Txoj kev npau suav yeej pom zem zuag tias ua ntej Pov Taj Tuj txoj sia tu, ntau caum los yog pua tus Suav rog txoj sia yuav tsum tu ua ntej nws txoj nyob saum roob Lev Koob Sab no. Lev Koob Sab siab 7,148 hneev taw ntawm npoo hiav txwv. Nws yeej phim Pov Taj Tuj nyob nrog nraim mus ib txhis. Tib pliag ntshis Hmoob cov thawj hau rog raug ntes raug tua sib law pes liag tag nrho. Cov raug tua ces nrog toj roob hauv pes nyob, ho Tsaab Xyooj Mem, Yaj Taj Lum, Yeev Taj Vum thiab lwm tus thawj Hmoob ces raug coj mus tsim thiab tua tuag tag nrho nyob nroog Tshaaj Sab xeev Huj Naj. Qhov lawv raug coj mus tua nyob xeev Huj Naj mas vim cov ntes tau lawv yog cov Suav rog Huj Naj, thiab cov Suav rog Huj Naj yog cov uas raug Tsaab Xyooj Mem lawv tua tuag coob tshaj plaws. Taug kev ntawm roob Lev Koob Sab no mus rau Tshaaj Sab yog ib txoj kev hla roob hla hav, mus ntau pua mais kev mus rau sab qaum teb hnub tuaj, mus rau tej teb chaws tiaj nrag uas thaum ub Hmoob tau nyob dhau los lawm. Tso tseg rau tom qab ces tsuas yog zaj keeb kwm uas piav los twb yuav xaus no, thiab zaj nkauj uas Tsaab Xyooj Mem hu rau ib tsoom Hmoob uas kwv tij Hmoob tseem hu ntxhe yees rau toj roob hauv hav li no: Muaj num kav tsij ua, muaj paj ntaub kav tsij nrhia. Xyoo no kuv ncaim lawm tiag, lwm tiam kuv li rov los. Txeeb liaj teb rau peb cog, tua teb tua chaw rau peb kav, tua Suav rog kom tu tsav los pauj peb. Xam thaum Yaj Taj Lum qhib tua Suav rog nyob Laav Tawv, txog thaum Pov Taj Tuj raug tua tuag nyob saum roob Lev Koob Sab, kob rog no ntev txog 18 lub xyoos. Tab sis tom qab cov thawj Hmoob twb raug tua tuag tag lawm, ib txhia Hmoob tseem nyiag nrog Suav rog sib tua, ua suab riam suab phom nrov tsis tus ncua, tau peb lub xyoos ntxiv mam li ntsiag tu qab. Tiag tiag ces 21 lub xyoos tsov rog mam li xaus. Nyob hauv kob rog no, ib tsoom Hmoob tau tua nrog ib puas tawm txhiab tus Suav rog uas tuaj rau lub xeev tuaj, xws li xeev Kim Tsawb, Kuam Xib, Yu Naj, Xi Tshuas, Hu Naj thiab xeev Hu Pej. Cov Suav rog uas raug Hmoob tua tuag kuj muaj ze rau ib puas txhiab leej. Nyob hauv 21 lub xyoos uas Hmoob thiab Suav ua kob rog no, ob tug huab tais Suav tau tag sim neej. Huab tais Xiab Feeb mob tuag rau xyoo 1861, thaum nws muaj hnub nyoog 30 xyoo. Nws tus tub hu ua Thoov Tswb ho sawv los ua huab tais thaum nws muaj 5 xyoos. Nws kuj mob tuag rau xyoo 1874, thaum nws muaj hnub nyoog 19 xyoos. Ob tug huab tais tuag mob rau lub caij nyoog uas Hmoob thiab Suav tab tom ua kob rog no, kuj ntaus nqe tias ntuj tsis rub tes, tab sis rub taw nce kev toj kev taug lawm. Kob rog Tsaab Xyooj Mem no, thaum kawg Hmoob kuj tau swb lawm, tab sis Hmoob zoo siab hlo hais tso tshav plhuav tias huab tais Suav cheeb tshoj, cov thawj hau rog Manchus tseem ceeb, ces raug Hmoob muab tua tuag tu noob tag nrho rau kob rog no. Yog ib kob rog uas txo haiv neeg Manchus lub zog thiab hwj chim loj heev, uas tuam tau ib tug choj dav heev rau haiv neeg Suav rov khaws dawb kav lub teb chaws Suav xyoo 1911, 35 xyoos tom qab kob rog Tsaab Xyooj Mem xaus. Hmoob txoj kev ploj tuag nyob hauv kob rog no mas keeb kwm teev tsis muaj tias tag nrho yog pes tsawg leej, tab sis sawv daws yeej paub tias tus zauv mas yuav tsum siab heev, yuav tsum yog ntau vam los yog pua txhiab rov saud. Cov tsis tuag ib txhia kuj ris mus rau Xov Tshoj, ho ib txhia kuj khiav nkaum rau toj roob hauv hav los txog rau niaj hnub niam no. Nyob rau puag tim no yog ib lub zos Hmoob nyob hauv qhov tsua hu ua Tsoob Tooj. Cov Hmoob no yog qhov seem ntawm txoj kev raug Suav quab yuam caij tsuj thiab txoj kev ua tsov ua rog. Lawv thiaj tau nrog tsov nrog sai sib txeeb nkaum tej qhov zeb qhov tsua no los tau ntau pua xyoo. Tus txiv neej no yog thawj thawj tus Hmoob nyob lub zos Tsoob Tooj no uas peb ntsib. Nws yog Liaj Tsoob Kuab, muaj hnub nyoog 34 xyoos. Nws yog ib tug kws qhia ntawv nyob ntawm lub zos Tsoob Tooj no. Lub zos Tsoob Tooj no nyob rau lub nroog Txwj Yuav, nyob sab qab teb hnub poob hauv xeev Kim Tsawb, nyob tsis deb ntawm lub zos Hmoob Dawb uas hais dhau los lawm. Cov kws tshawb fawb hais tias thaum ub tej chaw no nyob hauv qab hiav txwv los lawm, thiab muaj tej qhov tej nre zoo li no. Lawv tej tsev yeej tsis muaj ruv li, vim muaj qab tsuas thaiv sab saud lawm. Lawv muaj txhua yam li ib lub tsev Hmoob, tsuas yog tsis muaj ruv xwb. Lawv tej poj koob yawg koob yeej nyob qhov tsua li no, nyob rau ib cheeb tsam ntawm no los tau ntau tiam. Lub qhov tsua no kiag lawv twb nyob tau 40 tawm xyoo lawm. Tam sim no lawv muaj 16 yim Hmoob nyob ua ke rau ntawm lub qhov tsua no. Tag nrho cov neeg muaj 90 leej. Lawv muaj plaub xeem Hmoob, ib yim yog xeem Liaj, tsib yim xeem Lauj, cuaj yim xeem Vaj, thiab ib yim xeem Vwj. Cov kwv tij Hmoob no cov lus sib xws nrog Hmoob Mes Kas li 60%. Nyob rau ntawm lub zos Qhov Tsua no, lawv muaj ib lub tsev kawm ntawv qeb ib txog qeb plaub, muaj li 100 tus me nyuam kawm ntawv. Ib co me nyuam kawm ntawv yog tuaj lwm lub zos tuaj, tuaj ko taw li ib ob teev thiaj tuaj txog. Lawv muaj tsib tug xib fwb qhia ntawv, Liaj Tsoob Kuab yog ib tug. Nyob ntawm lub Qhov Tsua no muaj ib lub qhov dej txhawv me me nyob rau pem no, tab sis tsis txaus haus vim tsis muaj nyiaj khawb thiab puab ib lub pas cug cov dej cia. Thaum dej tsis txaus haus, lawv tau mus li 10 kis lus mev thiaj mus nqa tau dej los siv. Lawv tej teb mas pob zeb ntau dua av, yog qhov chaw phem tshaj plaws uas kuv tau mus txog. Mus ntawm kev tsheb rau pem zos Tsoob Tooj siv caij nyoog li ob teev. Tej kev no yog pob zeb xwb, ib lub ntse xws lub, yog plam taw mas tsis tau li. Tsoob Tooj yog lub zos kawg nkaus nyob hauv teb chaws Suav uas ib pab neeg tseem ua neej nyob hauv qhov tsua, thiab lawv yog peb cov me kwv tij Hmoob. Tej no yog peb Hmoob txoj kev txom nyem los ntawm keeb kwm thiab txoj kev ua tsov ua rog. Tau ntau xyoo los no, tsoom fwv Suav twb nrhiav kev txhim kho thiab pab cuam rau lub zos Tsoob Tooj. Xyoo 1981, tsoom fwv ua tau ob lub tsev rau nram kwj ha no, thiab muaj plaub yim neeg tshem tawm mus nyob rau nrad. Nyob tau ib ntus muaj ob yim khiav rov los nyob hauv qhov tsua lawm, vim lawv nyob tsis swm rau sab nraud. Yuav tawm, tom ntej no lawv yeej yuav tawm mus nyob rau sab nraud raws li tus hauv zos hais, vim nyob hauv qhov tsua no mas tej tsiaj txhu los twb tsis loj hlob zoo li, ho tej neeg los tsis muaj kev vam meej. 帶人來進來旅遊。好好，對的。來的話，他肯定要餐飲，所以說你們。 Txoj kev txuag lawv lub zos no kom zoo los ua ib qho chaw rau neeg ncig chaw tuaj saib rau hnub tom ntej, yog ib lub tswv yim uas lawv txhua leej pom zoo. Nyob rau lwm qhov chaw los kev txhim kho ntawm Hmoob kuj muaj zuj zus tuaj lawm. Lub kwj ha Huav Phaum kiag los twb raug txhim kho ib qho me ntsis lawm, npaj ua ib qho chaw rau me nyuam Hmoob thiab neeg thoob ntuj tuaj ncig saib thiab hwm. Xyoo 1982, Vaj Tshau Wees uas yog tus nom Hmoob uas nrov npe tshaj plaws nyob teb chaws Suav, thiab thaum ub yog tus hauv xeev hauv Kim Tsawb, twb kom daim phiaj zeb no tsa rau sab hnub tuaj ntawm ntug kwj ha Huav Phaum no, nco txog npluav rog uas Pov Taj Tuj thiab Tsaab Xyooj Mem lawv muaj yeej loj heev, uas 20,000 tawm tus Suav rog Huj Naj raug tub rog Hmoob tua tuag sib tsub sib nias rau ntawm kwj ha Huav Phaum no. Txij thaum ntawd los nws kuj muaj ob peb qho kev txhim kho rau ntawm kwj ha Huav Phaum no thiab lwm qhov chaw li ntawm Thaij Tsaab, ua kev nco txog Tsaab Xyooj Mem thiab nws kob rog uas tej pej xeem sawv tawm tsam tus huab tais thiab tsoom fwv phem. Xyoo 2004 no, Hmoob Mes Kas feem coob yog cov nyob rau Minnesota, kuj pab tau me ntsis nyiaj pab cov kwv tij Hmoob Suav thiab tsoom fwv ntawm nroog Huav Pheev, ua tau lub tsev khaws Hmoob puav pheej no nyob kiag ib sab ntawm daim phiaj zeb uas Vaj Tshoom Wees kos. Lawv tseem tab tom npaj yuav puab Tsaab Xyooj Mem thiab Pov Taj Tuj ob tug neeg pob zeb tso rau ntawm no thiab. Qhov no yog ib txoj kev txhim kho ntawm peb haiv Hmoob uas tsim nyog peb Hmoob thoob ntuj yuav tsum tau koom tes pab kom peb haiv Hmoob tej keeb kwm rov ntsa ci iab tuaj, kom peb tej cawm seej uas tuag lawm rov sawv los, kom me nyuam Hmoob paub txog peb tej keeb kwm, kom lawv zoo siab hlo tias yug los ua Hmoob tsis yog ib qho txaj muag rau lwm haiv neeg kiag li, thiab kom Hmoob thoob ntuj to taub tias ua ib haiv neeg tej thaud yeej tsim nyog muab roj muab ntshav, muab txoj sia pauv mas peb haiv Hmoob thiaj yuav tsis ploj.